Unboxing raket padel. Ini doang langsung. Oh ya deh. Ya udah, kalau gunting lah. Oke. Jangan Karin nggak boleh ambil gunting. Wow. Karin. Wah. Bull Padang Elite Women tahun 2025. Ini juga gloss ya. Bull Padel Vertax 04 2025. Tahu ya. Pang. Karin, itu mana bisa begitu Karin? Aduh, lo sih Karin. Sekian videonya. Bye-bye.